Ayŏng khua, tui mơ̆ng kâo tơña kơ ih, yua hơget tơlơi truh kơ ih pơ čar Việt Nam dih, tơl ih ƀu dưi dŏ dŏng pơ čar Việt Nam ih, laih anŭn ih đuaĭ pơ čar Thái, yua hơget tơlơi truh kơ ih? Yua tơlơi truh kơ kâo anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn ñu kiăng kâo anŭn lui kơ đaŏ. Ñu krư̆ laih kâo tal sa. Kâo glaĭ mơ̆ng sang krư̆ dơ̆ng anŭn ñu iâu kâo dơ̆ng, ñu teh kơ dơ̆ng. Đảng Cộng sản Việt Nam dơ̆ng ñu mă kơ dơ̆ng kiăng kâo lui tơlơi đaŏ dơ̆ng. Ok, ok. Ñu teh ih tui ƀai à? Ñu teh kâo, ñu kiăng tơpă tơngan, ñu pă ming kâo, ñu đul pơ anai. Ñu đul kâo, kâo ƀu anăm chịu tah. Pơ hiư̆m pă rơngiao mơ̆ng anŭn ñu pơgŏ ih kơ lui tơlơi đaŏ mơ̆? Ñu kiăng pơgŏ kơ lui tơlơi đaŏ. Tơdah ƀu lui anŭn ñu mă krư̆ tal dua kâo huĭ. Kâo huĭ kâo đuaĭ yơh. Anŭn ih đuaĭ ră anai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ih ƀuh lĕ Việt Nam ñu ră anai hmâo rơngai tơlơi đaŏ pơ čar ta dih? Ñu ƀu rơngai ôh. Ka hmâo. Ka hmâo rơngai ôh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn lĕ, hiư̆m pă Yuan teh ih tơm dih ñu krư̆ ih anŭn dŭm thŭn lĕ? 6 thŭn. 6 thŭn ñu teh ih lu mơ̆? Lu. Ok. Rơngiao mơ̆ng anŭn ih nao pơ sang krư̆ pơpă, sang krư̆ ih nao? Hà Nam. Hà Nam. Laih anŭn hiư̆m pă, yua anŭn pơ Hà Nam dih hiư̆m pă arăng brơi gơnam ƀơ̆ng huă ih hă? Gơnam ƀơ̆ng huă ta ñu rĕ kơ kah, đa Jrai tơlơi kah bui. Pơgŏ ih kơ tơlơi đaŏ, mơ̆ng ñu pơgŏ ih kơ tơlơi đaŏ anŭn ih lui mơ̆, ih kơ mơ̆? Kâo ƀu kơ ôh. Ƀu kơ ôh, yua anŭn ñu teh ih. Yua anŭn teh. Ok. Tơdah ih dŏ nanao pơ čar Việt Nam, ñu či mă krư̆ glaĭ kơ ih dơ̆ng kơ lĕ? Mă krư̆ dơ̆ng yơh. Yua hơget yơh, yua ih ƀu lui tơlơi đaŏ. Yua kâo ƀu lui tơlơi đaŏ. Ok. Samơ̆ ră anai ih huĭ mơ̆ ƀing kơnuk kơna cộng sản rai mă ih dŏ pơ čar Thái? Kâo huĭ. Huĭ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă tơlơi hơdip ih dŏ pơ čar Thái? Tơlơi hơdip Thái anai ñu, anŭn tơlơi tơnap yơh. Tơnap yơh mă? Yua kâo huĭ kơ ñu rai tui duah dơ̆ng. Hơnai. Samơ̆ ih pơmĭn nao pơ tơlơi hơdip pơ anăp ih, hiư̆m pă tơlơi hơdip anai? Tơlơi hơdip ih pô. Tơlơi hơdip kơ pô anai hơdip hăng kơnang kơ Ơi Adai yơh. Kơnang Ơi Adai. Djai hơdip kơ Ơi Adai yơh. Ơi Adai, djai hơdip hăng Ơi Adai. Laih anŭn hiư̆m pă ih ră ruai hăng UN yơh, hiư̆m pă tơlơi truh? Kâo ka ră ruai hăng UN yơh, tơlơi truh. Ka ră ruai hăng UN, samơ̆ ih nộp yơh hră pơar. Nộp yơh. Ok, čang rơmang kơ abih bang bruă kơ ih hŏ. Pơ anăp dih ih gir run laih dŭm kơ tơlơi ih mă ƀuh laih tơnap. Ƀiădah tơdah ih đa, ih pơmĭn mơ̆ng tơlơi hơdip ih pơ anăp dih, ih khĭn mă glaĭ Việt Nam? Kâo khĭn mơ̆n tah. Yua hơget lĕ? Tơdah kâo glaĭ tơngan sa ñu mă krư̆, dua ñu pơdjai yơh. Tlâo tơngan ñu pơkrư̆ ôh, ñu dŭm anŭn jrao tơngan dŭm hrơi djai. Laih tui anŭn mơ̆n ih, ñu ră anai ñu pơdjai ta mơ̆ng tơlơi kŭn gŏm ih. Kŭn gŏm. Ok. Tui mơ̆n čang rơmang kơ ih anŭn, hiăp pĭt hăng UN, ƀiădah hiư̆m pă tơlơi ră truh kơ ih, laih čang rơmang kơ UN iâu laĭ kơ ih. Laih anŭn čang rơmang UN djru brơi kơ ih. Laih mơi čang rơmang mơi iâu laĭ brơi kơ ih mơ̆n, mơsĕ mơ̆n. Laih anŭn abih bang bruă ih thâo gir yơh, ih dưi. Ok anai? Ok. Ok, mă tơngan anai. Ok, ih lu.